Assalamualaikum guys, aku habis dari dokter. Ini aku udah pulang dari dokter dan tadi aku dicek dadanya dua-duanya, terus lidahnya dikeluarin, terus aku disuruh ngomong A, terus udah deh dikasih obat. Kata dokter apa? Kata dokter nggak boleh makan yang pedes-pedes sama ciki, sama coklat, sama es krim. Terus nggak boleh makan ikan kakap sama makan Indomie. Itu guys. Jadi aku habis dari dokter dikasih obat. Lihat sini dong. Terus obatnya nggak manis yang ke satunya. Terus yang keduanya manis, rasa anggur. Terus enak nih, langsung makan jeruk. Udah guys, bye. Kemarin aku habis unboxing kopi ya guys. Bye. Assalamualaikum. Jangan lupa sholat Jumat sama kalau sakit ke dokter. Assalamualaikum.